manya tungancha tu ikrase enchero bekram kigma yoga bang maboni tutakwa na siasa je kaunti ya Kisii kolende ankyo kande dere tuwalenga mangana guswa na borai baba swat na wengi nchwe aliganiri osio bo chole bana mwaka 2027 nekyonga chinsanya senchero bekrano tuwo chaka kurase kigambero ekenele kyumochi obosongo asumuga so orero mo principal Angela Nkiro Rozake Opore umwakili we amate ya Nyegosira Wilkins Ochoki nulia umusubati Nkirote aselita Samainga nigo bayeresera mu principal magistrate yoiga Bernardo Mwanza buna ebipimo bya dene asabana babere abo umusubati yabwate nigo byari gukoreka umugasolero na koirwa senyegitari emo ime yomocho Nairobi eliko manyabuya igoro in that program. That can be done when well and good, but No, it is included. That one I think is precise. Chinga keche kagambero nigo gyachika umusubati Nkirote kubwateranirwa hasemero belyo ya matanga ayarubiri wuche gukoreka litukolia nkyo na koera Patrick Tasani kiagatembe kurega se kigambero gya Kisii litrene nguruku Daniel Untiri Saya gendra kubeka engoro mheshimiwa Zepedeo Opore asagia kimachinga kachiko ni wabuli chikolia ankyo aliasi constituency ya Bonchere aramokura se wodi ya Riana sabari awara chiko ikirana mne nchere amekurua maskani abo yo mweli gucheso mheshimiwa Zepedeo Opore chinga kichecho nyuma nyangani nambe tamanya kaneti ya bantu niwe utia ama kweli marago baya lero chinga kegali badi netaina ye Nissan na gosema tatu ya turunkana chinsemo chiage koma asepalena na Kisii kogenda Kilgoris chinga kialgo tema koyeta egaliena ye pick up kole nemera na obosia sobosi negaliende ego koyirera erogo turunkana na gutigira abo chingo machinyinge kigma abamye ko asinegitali au super chobosonga spagenda konyora obo bwene chinga kumulikito Daniel Ontirekarana na gutwalge ne roboti yokobwati na sensemo yake komu hase pale nene kurua ime yomocho bosongo kogenda Kilgoris aso mubaro manene wabantu utia makweli magoroba ya lero niye magayo kubaterenegwa aso mubaso kano mube we para yasa no miya oyo turwanira bakatwarwa undeta yume tenyora maumi kurendera kini yasa no miya twarwa okura waza kubona kero muntu maita abandi babwateraniri one kare twanyoranga ya onjo kanire rimo yakirire ono twasokore maniminga tagerera rinde turusibu mogo situka ngongo batore bo ono twale maninga kirato le makero mondakire turusibu ngoranga ono yagera twale twarusibire ndo ngoranga Kolengana na kirori egaliga iyo yabugoretia abantu abange goetanie kerengo nigo yatema goete galiendenke ye pick up iyo nero yarenge gotema goete yende gento kirire galiga ye matatu gotuomera Kenya na korara nse kuyirira kubwaterania abiri abange abono baruzigwa nabantu bokugania kuya naro regali matatu ekuruma ate ne pick up ye metangaine
pick up ya no we matatu konyo batekire no batekire tire bomwe ne pick up ya mokuna ya mosuma ya masoki kurwe para ya moire Kenya oya ruoro re pick up ya so Kenya ya yo batani ya na ciarara ngora otwaru ore ntwa minyoka na basamaria mwema twanda twakonya abasumba bomonene Kulingana negati ya babiria habo igo barenga segari yo chinga kibasanga negetaseni kyagetembe nigo bakwanire uboba bwabona kubolia abantere bakoba maiso chinga kechiga chemega Yesu guku one twara sabange serikali yao igware gwanche tobekere pumps na ichira tokonya ikiare town yabe n'abantu abange eye mwembe nigiye buguritia abantu abange muno serikali yare gwancha ikina kintu kingenje ekati yabamenya habo igo banyoreri bageri gani go babolia abateneri bamangana ichipara koine kibona epariga yabekirwe chibobi baboli boiga abantere bakurundia hasi chimbero chinke na mono chingaki baikira sensemo ya mwembe liko keani emebasa kono hasi chipara igo ngosaba nona abantere baita bakurundia raini ya kirigorisi kirigorisi tiango bakiye sipiti enke nende maina ga yekere wikira ngene town center wikori mitie sipiti yapaka na 30 ose 40 Ngurubuterigeta seni kegetembe kuraiga mwembe ime yenyeri bari chache hasi kaunti ya Kisii Literane nguruku Daniel Untiri Keima umurikyo ito Daniel Untiri bochurwa senchera yobo ikirani chunga kiwango kirani asumu chiubo songo nago kumanyang'aniga babwatani bali bekyombe kya bateresa se county ya Kisii Kenya National Union of Nurses bakoragwa no munyakerogo bakora no murikyo boboro sagero Kisii niga esokya nigo besokya omugaso orero nagutugutera umugirobo uyo targeted tukira Jumanne asabatanga ukiraboni gamba twara chingwana ne wizare teneza mwana wachinwa se county ya Kisii boigo inse yobora ibo mugabana bwe county y'Umuske Paul Simba Arati Samarieta Nguruku Moses Riango Nkenge Branch Secretary ya Kenya National Union of Nurses Moroche ntwarwete strike notice iyo aba nurses baito ba chagete kuruigoro mpaka rero ase bintu bitu akwanerete tutaite goteba nga county government ya bikwaneire ti promotion jitu akwanerete government ya ire nurses kobakinie bigwanko chinjere cyabo gwetera amasomo negenderete koru na bali batakire ukigunuwe bwango bayikira omoelio lakini batakire gukiniwa asengencho bayikira omoelio mabaga babeira advertised advert ya engerero isiko na amabaga asokolika nurses county government twayengechises neji training ntoigwanana nurses ngichi bali ko iruchi training senior management course neji training chinde igonta gete goteba nga enere nchire yemo tutakiri tuigwanana ntoko genda mogomo county government tate ko bateinga ntuli tayare toigwana nase bintu binde byons igo twatebire nga omosike governor through esamangana ali twakwana toigwanana next time tigatoenderere ko twarobwa amate asinginji abantu baitu tete toigwana namo andanto itpakonye bagendere kuru service to abana inji ndagate goteba mogomori twabwate ko ikiregas inde togenderere ko kokonya abantu baitu bia monosa Kegima hayino robot kurwa ase ababwatani bateresa soro gongorwa Kisii gose county ya Kisii aba chage tumo global tukira Jumanne konere wekeria nigo bayo tuguterare nabatanga bayigwana nire eyemase mona gochika bamwabukira negasi iri molyo ka asante sana asugo sangana into eyemase mo gutwa chagete ikyunga chinse berigoro bikabona gato ikire ikyunga chinsenya senchera ayobo ikerano nabigo mwatu bwati asengwana ya bene kingmana abara ibaitu bakora ono mheshimiwa Dolphin Boyare nominated MC wetrase kya makelkia UDM abono mheshimiwa Lilian Gora wetrase kya makelkia KNC inumwensi na bantu bingi chukingma nabigo no chichinga kichie sabato cha chakire abango batabanga liskolea lero musi weka mambo mingi sana wika unongwa Christmas mali otogwira ngambia mno kimaso gotobwati asenchera
yobo imebatanga. It's always good to see you nabago, it's always good to be here eyamase mu rubiro rengete ngwana yagete ngocha team yonse pi abali kwa minduko rwa search constituency chons bakorano minto Isaiah mobukoro machoge ya chache ne abarabu. Asante sana report chago minto Daniel ontiri kwa constituency ya Kitutu chache North constituency ya Kitutu Masaba eyamase mukase constituency ya Nyarwali ya chache anu monto bengenzo kuguma kasoko toletera report chkurwa se county ya Nyamira muri Kitu Fred Agari bakubwatera na Polycarp Okara inu mwezo bengenzo kuguma. Asante sana constituency ya Nyarwali ya Masaba na bege constituency ya Bravo muri Kitu Dan Muzungu. Thank you so much bro. Ngokura se constituency ya Bonchari na ya Kitutu chache South ya Masa ya Maro Nototo na Ingiri bakubwatera na Brian Sagnisena inu mwezo abantu bengenzo kuguma bari ko ito bonsi nuna bengenzo